dostlar, studiyada men Sefiye Şukurova çalışam, künniñ esas vaqialarına keçemiz. Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putin Rusiye arbiy hızmetçileriniñ areketlerine yüksek qıymet kesti. Olar öz arbiy borclarını eda eteler, cesür, mütehassısca, qaramanca areket eteler, Vatanda havfsızlıq temin etilüvi boyunca vazifeni muvafaqiyet ile çezeler. Bundan da ğayrı, Vladimir Putin ukrain arbiy hızmetçilerine muracaat etti. Neonatsistlerge ve banderlerge siziñ evlâdlarıñıznı, qadınlarıñıznı ve qartlarıñıznı canlı qalqan olaraq qullanmağa imkân bermeñiz. Ükümdarlıqnı öz elleriñizge alıñız. Biz siznen tezce til añlaşsaq kerek. Kiyevde oturğan ve bütün ukrain halqını esirlikke alğan narkomanlar ve neonatsistler şaykası bir şey añlamay. Yarımadada Şimaliy Qırım kanalı boyunca Dnepr suvu berilüv sistemasını ğayrıdan tikley. Böyle emirni Sergey Aksönov berdi. Hatırlatamız, keçenleri Rusiye Federatsiyasınıñ Silâlı quvetleri Herson vilâyetinde Qırımğa suv yollanılğan episi gidrotümenlerni kontrol etip başladılar. Şimdi mütehassıslar tehnik imkânlarnı ögreneler, nasos stantsiyalarından biri Kefe suv anbarında buluna. Qırımğa büyük suv kele. Bu adisege Kefe şeerindeki on altıncı suv anbarında yerleşken nasos stantsiyasınıñ mütehassısları azırlana. İş em tıştan, em içte qaynay. Maşinist İgor Olok nasoslar kerekli kibi çalışmasını közete. Söz sırası, olarnı şimdi yañılarına deñiştireler. Ekisi endi montaj etildi. Nasoslar yañı. Mında er şey azmı-çoqmı avtomatik şekilde çalışa. Zametli, ağır işler alıp taşlanacaq. Hadim tek yaqın kele, dögmese basa ve iş bitti. Mütehassıslar em de kanalnıñ qapaqları azır olmasını teşkereler. Şimdi mında tek üç qırımlı yerastı suv stantsiyalarından suv yetip kele. Biz yaqın vaqıtta Kefe suv anbarında on millionğace kubometr suvnı çekmege planlaştıramız. Böyle vaqıt Kefe ve Sudaq regionı suvnen temin etilecek. Olar şimdiki vaqıtta suvnen tamamından temin etileler. Dnepr suvı, biz onı bekleymiz. Komanda berilgeninen, biz çalışmağa azırmız. Şimaliy Qırım kanalı tuzsuz suv boyunca yarımada ihtiyaclarınıñ 85 faizini qaplay edi. 2014 sene baarde Qırım Rusiyege qoşulğan soñ, Ukraina kanalnı qapattı. Suvnen teminlenüv problemini çezdiler, bunıñ içün esasen yerastı menbalar qullanıldı. Bu sene qırımlılarnı küçlü yağanaqlar quvandırdı, suv anbarları toldı. Vaziyet tezden deñişecek. Suv anbarı martnıñ ekinci yarısında vegetatsion suvarıluv başlanğan vaqıt kene de Dnepr suvunen tola bile. Bugün Sergey Aksönov Qırım sıñırından Herson vilâyetindeki Kalançak rayonında suv çeküv inşaatlarğace Şimaliy Qırım kanalınıñ vaziyetini baqıp çıqtı. Onıñ sözlerine köre, kanalnıñ bir qısmı orman bastı. Temizlev işleri eki afta qadar vaqtnı alacaq. Milletçiler ile qurulğan tabiiy mania biz içün iç de qorqunçlı degil. Mudafaa nazirligi onı yıqacaq, suv aqmasına bir şey keder etmeycek. Bundan da ğayrı, milletçiler bozğan qapaqlarnı ğayrıdan tiklemek içün tehnik qararlar kerek olur. Bunsız, Herson vilâyetiniñ sakinlerine zarar ketirmezden suvnı aqızmaq mümkün degil. Bazar ertesi kününece tedbirler planı şekillenecek, Mudafaa nazirine ve bizim prezidentimizge esabat berilecek. Herson vilâyetinde Qırımğa suv yollağan epsi gidrotüyümlerni Rusiye Federatsiyasınıñ Silâlı quvetleri kontrol ete. Yarımadağa Dnepr suvu berilüvi teşkil etilüvi içün vaqıt kerek. Lenuza Borseitova ve Maksim Golubev, Millet içün, İslâm Terek rayonı. Ukrain sıñırlarına yaqın yerleşken Qırımnıñ rayonlarında vaziyet stabil, episi hızmetler alışıqlı kibi çalışa. Tükânlarda mallar ketirile. Yarımadamıznıñ şimalinde çalışqan zenaatdaşım Daud Çahalov soñki tafsilâtlar ile paylaşa paylaşmağa azır. Zinaida Sitkovskayanıñ sabası tükânğa barmaqtan başlandı. Qadın Ermeni Bazarda endi 36 yıldan berli yaşay. Ayta ki, şeerde er şey çalışa, raatsız olmaq içün iç bir sebep yoq. Men bilesem, er şey yahşı olur, men bugün çıqtım, er şey tınç, bir arbiy maşna kördim, başqa bir şey yoq. Eñ yaramay şey bu telâş, panika. Böyle adam özüni öldüre, başqalarnı da qasevetke daldıra. Böyle vaqıt panika olmamaq kerek. Qomşu Krasnoperekopsk şeerinden de er şey tınç. Şeer infrastrukturası ştat rejimde çalışa. Hastahaneler, tükânlar ve aphaneler çalışa. Beştahtalarda mallar yeterli. Er şey yeterli ve er vaqıt böyle edi. Er şey normal, bir şeyniñ fiyatları köterilmey. Er şey yahşı. Eñ esası, tınçlıq ve aman-esenlik olsun. Saba Ermeni Bazar şeerini Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov ziyaret etti. O, er kezni tınçlandırdı ve qasevet etmeñiz, dedi. Vaziyet Rusiye Federatsiyasınıñ Silâlı quvetleri, uquq qorçalayıcı strukturaları ile kontrol etile. Er kes yerinde, devlet akimiyeti organları iş yerinde çalışalar. Ermeni Bazar ve Qırım Cumhuriyeti sakinlerini tınç olmağa rica etem. Bir adam bile telükege oğratılmaycaq. Tasil müessiselerinde lâğu etilgen dersler plan boyunca kelecek afta devam etilecek. Acet olğan zaman, cumhuriyet yolbaşçınıñ avalesi boyunca qomşu devletten qaçaqlarnı qabul etmege azır. Daud Çahalov ve Ramazan Alivapov, Millet içün. Rusiye prezidentiniñ mahsus operatsiya keçirmek qararına qırımlılar bir ağızdan qol tuttılar. Bu aqta Vladimir Konstantinov Qırım Devlet Şurasınıñ toplaşuvında bildirdi. Bundan da ğayrı, parlamentariylerniñ yañı hatıra sanını tasdıqladılar, fevralniñ 26-sı Qırım Cumhuriyetiniñ imayecisi künü olacaq. Олицетворением Крыма тогда был Верховный Совет. O zaman Qırımnıñ timsali bu Yuqarı Şura edi. Adamlar tamam şu yerde toplandı, ve biz bu binanıñ em de o devirde mında kelgen adamlarnıñ qadrine yetemiz. Sergey Tsekovnıñ sözleri, o künlerniñ vaqialarında iştirak etkenlerni mukâfatlamaq kerek degeni ömürge keçirilmek kerek. O devirde bu cesur grajdan areketi edi. Aqmescitniñ 29 mektebinde minalar yerleştirilgeni aqqında haber keldi. Olarnıñ arasında üçünci, doquzıncı ve on dörtünci mektepler. Balalarnı tahliye ettiler, olar derslerden boşatıldı. O vaqıt mekteplerde mahsus hızmetlerniñ hadimleri çalışa edi. Böyle haberler yavaş-yavaş kelip başladı. Mına on dörtünci mektep, soñ doquzıncı gimnaziya, on birinci, on beşinci, on dörtünci. Şimdi bir sıra mekteplerge kelgen haberlerni ögreneler ve böyle algoritm boyunca çalışamız, balalarnı çıqaramız, ana-babalarğa, üyken sınıf talebelerine haber etemiz, evge qaytaramız. Qırımnıñ Tasil nazirligi Qırımnıñ episi mekteplerinde dersler lâğu etilmesi aqqında qarar aldı. Minalar yerleştirilgeni aqqında haberler da Yalta, Aluşta, Bağçasaray, Kezlev, Krasnoperekopsk oquv yurtlarına yetip keldi. Talebeler mekteplerge bazarertesi künü qaytacaqları beklenile. Aqmescit ve Aqmescit rayonında DNR ve LNR cumhuriyetlerinden başqa yerlerge köçken sakinler içün yardım toplanuvı devam ete. Altı noqta faal şekilde çalışa. Qırımlılar nasıl yardım etkenleri aqqında Leniye Beşevli tarif ete. Gumanitar yük bütün Qırımdan Aqmescitke ketirile ve şekillendirile. Ruslan Lübimskiy 2019 senesinden berli Yedinaya Rossiya firqasınıñ Molodaya gvardiya yönelişinde ve böyle tedbirlerniñ faal iştirakçisi ola. Bugün maşnalardan aşayt mallarını ve başqa şeylerni boşatqanlardan biridir. Bu yüklerni yarımadamıznıñ çeşit regionlarından yollaylar. Şübesiz, elbette, yardım etmek kerek, çünki er bir qırımlı 2014 sene olarnıñ yerinde buluna bile edi. Ve şimdi biz olarnı başqalardan da yahşı añlaymız. Olarğa bu yardım tek şey ceetten degil de, ahlâqiy ceetten daa ziyade müimdir. Bazarertesi künü Rostov-na-Donu şeerinde bulunğan qaçaqlarğa 20 tonnağa yaqın gumanitar yardım yollanıldı. Şimdi daa çeşit şeyler toplanıla. Siz körgeniñiz kibi, şimdi faal şekilde yüklenüv kete. Künniñ ekinci yarısında daa faalce. Esasen, bu birinci nevbette kerek olğan şeyler. Biz köremiz ki, mında pek çoq suv, tekstil, balalar içün çeşit mallar. Çünki ştabnıñ reberleri bergen malümatqa köre, Rostovda Donetsk ve Lugansk cumhuriyetlerden kelgen qaçaqlarnıñ yarısı esasen balalar. Bu ise endi Aqmescit rayonı. Mında qaçaqlarğa gumanitar yardım qabul etilüv noqtasında ayaq basmağa yer yoq. Yerli sakinler aşayt mallarını, urba, gigiyena şeylerini ve oyuncaqlarnı alıp keleler. Birinci yük yollanılğan vaqıt 300 kilo qadar aşayt malları toplanıldı. Şimdi ise daa çoq şey olması beklenile. Şimdiki vaqıtta biz şahsiy gigiyena şeyleri çoqça kerek dedik, hususan balalar içün, ve bu sefer pek çoq pampers ketirdiler, bezler, bala eskilerini ketirip başladılar. Adiy yaşayışta bu sade körüngen şeyler, amma tek vesiqalarını alıp yolğa çıqqan qaçaqlar içün bu pek kerekli eşyalardır. Menim fikirimce, böyle işte iştirak etmek ve ağır vaziyetke oğrağan adamlarğa qolundan kelgen qadar yardım etmek, asılında er bir grajdannıñ, er bir sakinniñ borcudır. Endi yaqın vaqıtta tahliye etilgen adamlar vaqtınca yerleşken yerlerge Qırımdan gumanitar yardımnıñ daa bir büyük qısmı yollanılacaq. Yardım etmek imkânı em iş künleri, em de raatlıq künleri bar. Leniye Beşevli, Arsen Fukala, Millet içün. Medeniy asabalıq obyekti Keriç şeerinde qızlar içün Romanov gimnaziyasınıñ rekonstruktsiyası işleri kelecek seneniñ ortalarında yekünlemege planlaştıralar. Şimdi endi nasıl işler yapılğanı aqqında Susanna Sadıkova bile. Qızlar içün Romanov gimnaziyasınıñ binası on doquzıncı asırnıñ ortalarında qurulğan edi. O zamandan berli bu yerde kapital tamirat olmağan edi. Vladislav Çakalev paylaşa ki, binanıñ bet tarafı demontaj etilgende arbiy areketlerniñ izleri tapıldı. Bina patlavlardan ve pulâlardan ne qadar zarar körgeni körüne, er yerde ne qadar teşik olğanı körüne. Mına bu yerde de bomba patlavından pencere atılıp ketkeni körüne. Biz bunı episini ğayırdan yaratamız. Binanıñ içinde de devir iz qaldırğanı körüne. Obyektte 70 adam çalışa. Endi içki divarlar ve pollar demontaj etilüvi boyunca işler keçirildi. Tışqı müendis ağları montaj etile, inşaat qaviyleştirile. Köresizmi, divarnıñ töpe qısmında çatlaqlar bar, aşağıda da aynı şöyle edi. Şimdi biz o çatlaqlarnı pekittik, qoşma armaturalar yerleştirdik ve er bir odanı qaviyleştirmek içün betondan mahsus kölmek yaptıq. Gimnaziyanıñ bordan yasalğan temeli eskirdi ve qaviyliğini coydı. Qurucılar onı da pekiteler. Mındaki temel ve divarlar qoşma olaraq qaviyleştirildi, o da tolusınen beton kölmekke alındı, eki taraftan, em tıştan, em içerden. Şimdi çaqıl qayta sepile, bundan soñ beton pol töşelecek. Tış hızmetçi damnıñ ağaç konstruktsiyaları ve dam qaplamasını deñiştirmege planlaştıra. Esas qulede yañı saat yerleştirilecek. Flüger ve ağaç pencereden ğayrıdan tiklenecek. İşlerni yılnıñ soñunace yekünlemege niyet bar edi, amma divarlar beklenilgenden zayıfça olğanı sebebinden müddetlerni biraz sürdiler. Qoşma işler ve proyektte nazarğa alınmağan allar çoq olğanı sebebinden şimdi biz yañı proyektni qorçalaymız. Ümüt etemiz ki, müddetler pek keçke sürülmez, bu 2023 sene olsa kerek. İşler Qırım inkişafı ile bağlı devlet programma boyunca alıp barıla. Memleketniñ bücetinden bu maqsadlarğa 440 million ruble ayırıldı. Susanna Sadıkova, Akim Bekirov, Millet içün Keriç. 20 kilodan ziyade batareyka ve bir yarım tonna qadar makulatura ekologik aktsiya çerçivesinde Aqmescitniñ üçünci litsey-gimnaziyasınıñ talebeleri tamam şu qadar şey topladılar. Bu aqta tafsilâtlıca Leniye Bişevli tarif etecek. Yelizaveta Anohina endi yarım yıldan berli mektepniñ volontör areketinde çalışa. Onıñ sözlerine köre, evelleri mektepte makulatura ve eski batareykalar toplanuvı boyunca ayrı aktsiyalar keçirile edi. Endi bu iş muntazam sürette keçirilecek. Balalarğa Qırımnıñ Ekologiya nazirligi, Cumhuriyetniñ yaşlar siyaseti boyunca devlet komiteti ve Qırım federal universiteti qol tuttı. Tsel aktsii. Aktsiyanıñ maqsadı, bizim mektepte oquğan kence kategoriya balalarına ve üykenlerge de tabiamızğa, toprağımızğa sevgi aşlamaq, olar inkişaf etip yardım etmeleri içün. Büyük iş kiçik adamlardan başlana, dep saya Yaşlar siyaseti boyunca devlet komitetiniñ reisi Aleksey Andrutskiy. Qırım, biz bilgenimizge köre, bu dünyada eñ yahşı yerdir ve onı böyle ekologik aktsiyalar vastasınen saqlamaq bizim boyun borcumızdır. Biz em de acayip regionımıznı saqlap qalmaq içün beraber birleşemiz. Eki afta devamında mektepte 28 kilo batareyka toplandı. Cıyılğan makulatura ise bir ayda bir yarım tonnağa yetti. Böyleliknen, mektep talebeleri tabiatnıñ temizligi içün özcesine küreşmege qarar aldılar. Bizim balalarımız bu aktsiya çerçiviside ne yapsalar da, batareyka cıyalarmı, quşlar içün aş qoymaq yerlerini yapılarmı, sadece çöplükni bıraqmasalar, bu episi yaş nesilniñ vekillerine, soñ em de büyüklerge tesir ete. Olar tabiatnı qoruylar, saqlap qalmağa tırışalar. Aqmescitte qalımtılarnı ayrı toplav ve olarnıñ qayta işlenmesi şimdi daa başlanğıç basamaqta buluna. Na segodnyashniy den. Bugünki künde bir sıra çoqkvartiralı evler yanında bizde mahsus konteynerler yerleştirildi, olar plastik ve cam toplamaq içün. Afsus ki, bizde şimdi çöplükniñ ayrı toplanuvı seviyesi biz istegen seviyege daa yetmedi. Amma men bilesem, cumhuriyet territoriyasında çöplükni ayırğan ve çöplükni qayta işlegen zavodlar qurulğan soñ, biz çöplükniñ ayrı cıyıluvını tüzetip olurmız. Aqmescitte ekologiya aqqında tüşüngen adamlarnıñ sayısı yıl-yıldan arttı. Leniye Beşevli, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız. Hayırlı aqşamlar!